kõigepealt kõige esimene tunne, mis ma tundsin, vist oli selline vabanemine, sellepärast, et kalender oli tohutult täis igasuguseid esinemisi, sõite, üritusi, vestlusi ja nii edasi. Ja kui siis paari päevaga, kui see eri olukord välja kuulutati, selgus, et kõik see jääb ära, siis jah, see oli selline rahunemine, rahunemise ja vabanemise tunne. Kogu aeg on selline tunne, et peab midagi tegema, olema produktiivne, saavutama. Noh, kogu selline tegelikult neoliberalistlik edukultus. Aga et selle ajaga, mis tekkis, on saanud rohkem loominguga tegeleda. Päris kirjutamise juurde jõuda sellise kirjutamise, mis nõuabki aega ja süvenemist. Tõlgin parajasti ka ühte luuleraamatut, Ameerika luuletajat Ilja Kaminskit, kes kirjutab sõjast. Meie elasime sõja ajal hästi ja kui pommitati teiste maju, siis protestisime, aga mitte piisavalt. Olime küll vastu, aga mitte piisavalt. Olin voodis, voodi ümber, varises Ameerika. Üks nähtamatu maja, teine nähtamatu maja, kolmas nähtamatu maja. Viisin tooli õue ja vaatasin päikest. 6 kuud oli kestnud rahamaja hukatuslik valitsusaeg. Raha tänaval, raha linnas, raha riigis, me suures raha riigis. Ja meie, antke meile andeks, elasime sõja ajal hästi.